Komradın yollarında kanona karşı gitmäk oldu, angısında hayvan yaralandı. Nicä haberleer polis uzmannarı, şoför olay erindän kaçtı. Haberlener, ki yaşayannar eşää taa ilerdän esap aldıydılar. Saabisiz hayvan için volontörlardan bilgi geldi. Bundan sora aktiv yaşayannar durumu aaraştırdılar hem hayvanın çorbacısını aaramaa başladılar. Получается, что мы получили сообщение в нашу волонтёрскую группу в Вайбере. Biz kablettik kiyat bizim volontör grupaya Vayberdä, ani DSU dolayında sokakta peydalandı saabisiz eşek. İlktän biz çekettik aaramaa hayvanın çorbacısını, neçinki hayvan var nicäydi kaçsın hem var nicä olsun, ani onu kimsä aarêêr. Biraz vakıttan sora bizi haberledilär, ani onun var çorbacısı, ama o istämedi almaa onu geeri. Eşek ona diil lääzımmış. Taa bizä söledilär, ani çorbacı düüyärmiş hem zeetleyärmiş hayvanı. Bu belli onun benizindän, neçinki onun sırtında yaralar var. И это видно по состоянию животного, так как на теле есть шрамы. На шее мы тоже видим глубокую рану. Volontörların laflarına görä, hayvanın saabisini aarayarkana belli oldu, ki o Komradın bir yaşayanıydı. Biz o insana danıştık, ama o kayıl olmadı, ki o hayvanın saabisi. Bu yolda olan eşek diil benim. Benim hayvanım evdä. Bän bunu birkaç kerä söledim. O diil benim. Volontörların haberlerinä görä, onnar savaştılar bulmaa hayvanın ilk çorbacısını. Hep o vakıtta polis uzmannarı kontrol sırasında buldular arabanın saabisini, angısı kabaatlı da yol razgelmesindän sora kaçtı. Bu olay brakmadı bir tarafta Komradın cana yakın yaşayannarını. Hayvana deyni başladılar aaramaa er, neredä onu bakaceklar. Yardımcıların biri oldu Vadim Anastasov. O kayıl oldu bir parça vakıda kabletmää hayvanı kendinä evä da lääzımnı koşulları ona vermää. Мало того, что люди выкидывают и выбрасывают своих животных. En beter, ani insannar sıbıdêrlar hem atılêrlar kendi hayvannarından, nicä şindi dä sıbıttılar eşää. Sölediydilär, ani onu yok nereyi bellemää. Bän hayvanı kayıl oldum evä kısa vakıda almaa. Var hepsi onun yaşaması için, imäk, su. Bän savaştım kurtarmaa o eşää, neçinki işittim, ani onu düüyärmişlär. И были, то есть, не такие уж хорошие моменты. Я плюс также и помог найти хозяевов. Şindiki vakıtta hayvan bulunêr güvenniktä, neredä onu insannar bakêrlar.